see the vision and subscribe. Don't forget to enjoy. Let's get into it. Morning guys, ngibuyile man. Second video. The second proof. Which channel is 3 if I'm not wrong. But yeah, second video is ngibuyile. So guys, namhlanje sibuye nenduza man. Buye no accuse yabo. Ngamndedwa nami no accuse. So accuse. Sombuza ni questions fethu. Ha! Sisipayisa up yazi kalokhu team. Fuck ikiyo fanini. Fuck you. Fuck le nto embizeni fanini ipheke. Ba siphethe concussion ka bamba apha accuse ba. Siphethe concussion guys. Siphethe concussion. Yeah fethu. Eve. Ondile. Yes. Ondile. Yela ngaxilela. Jonga. So guys, sibuza ni questions no accuse man. Yeah, sibuza ni questions no accuse fanini. Kodwa yeah, nake siphendule honestly or if awufuna iphendule iquestion. Yesel. And awuseli hayi sinamadoda fanini. Gulp. Yonke lento. Short fanini. Short kyanyiwa akudlala khona ebhakethe ukaplevu nokamukapa upose pha fanini salty na. Yeah. Azifuni sidoda. Azifuni. Guys, ngifuna ubulele man. Ngesupport yenu man. Kula video yami igqibele benisando iposta man. It was actually like yeah, nice video. Hafening you ask first for me. Yeah, you ask first. Let's see what's happening. Strong questions Strong ba. Siphathele nona namhlanje and iyaphendula ke ndoda. Yakuthiwa lo mene ne kuchiwo ne. Yeah, lo mene. Phofa kuchiwo. I lo mene. First question yami. Bani cherry bufuna ujola nayo esikolweni. Wena nifundi ngxaki funi. Okay pa, ngosifunda. Bani cherry bufuna umbawela. Wena yabona lo bangabam ndiyamchata ngo. Afike noxoka funi. Lenduza futhi. Guys, angikwazi ukwazi igama kodwa futhi. Kodwa yamazi bra. Igama. Mazi. Hayi. Mazi. Ale chepu igama. Ale chepu. Guys, awungabetha ne nicknames zakhe yabo. No. Ngathini funi nickname? Yo. Peto funi. Peto. Anmazi Peto. Mapapa funi. Peto. Afuni. Afuni Maria funi like abele isikolo guys so bethi sengena isikolo. Qhubile isikole funi. Okay. Yeah. Hayi. Guys, hayi nxa simazi thina lo muntu. Afuni. Nawe mhlawumbe iquestion Peto funi. Iquestion uzasithetha nendiphendule nami ndithethe igama. Oh, kayele fuck. Thethe igama. Afuni. Hayi xa ungafuni hayi. Angamnandi benayo sho. Bani Lo enjola naye futhi. Nyamazi ni. Igama. Hayi Chomi joka indimi ne. Yabona Chomi, yabona mos. Yabona indimi nanzusela lele wethu. Hayi ke bamba. Bwa ima ibu. Thetha. Bwa. Afune sigulisa fani. Sigulisa bathisa hey si. Thetha igama mntana. Bani ne. Yamkhumbula mna like samcinga. Nguye bra man. Ngingalibeka kanjani igama lakhe? Ndilibeke. Bra sundibekele. Uzibekele. Satya amathambo engqondo. Funa ujonga. Okay. Ndikhuphe guys yabo. Honest lapha. Sizeni nge-honest. Hafithi. Okay. Sure. Finish and claro. Binguye fe. Andayazi. Bendimfuna la way. Xa ngifuna usho igama. Akalawa mazi bo. Oh, izambuza we. Yo, uthini? Yo, xolo futhi. Hayi. Yo, simbuza question. What is the background on the name Juice? Answer honestly. Background, full background. Why you got this name Juice? What did you do in order for you to get this name Juice?
wenze ntoni ukuba ube nguJosi kana Okay, qale pa grade 9 yeah ne hayi ndajoyina ne-grade 12 yo ne bani mfanini yona mkhumbula igama oh khumbula igama Oh, lies, lies, lies. And everywhere is lies. sure asokuyeka thina sephula thina inqondo mazi okay ukhumbula igama sharp ngami ungixelele igama uthanda ungalikhumbuli namhlanje wakhumbula nechomi yakhe hayi ngqebo okay ah guys andiyaxoka yabo betha ngesiqari leka oh stunning oh my gosh ne sela bra hayi ndiyathetha oh ngathi uyoyika kaloku ke ngoku ne lamntana ibi-rugby night game. bani igama likapapa Umbo. papa mam ombo hayi lamntana ne wawukugrade 9 yena wayekumatric okay hayi lamntana ngoku i-rugby night game yabo sure uzawuyile wena first team xa idlala sithi bruch thina oh bruch sithi hayi xabele xa sithi hayi yayiyo phezu kwakhe ke ngoku phezu amajita kwakhe kanjani yama kanjani fani nani phezu kwakhe uhleli phezu kwakhe buleli phezu kwakhe like phezu Wow, kwakhe ufuna kanjani ndithethe ubuncokola details. phezu kwakhe kanjani fani bephezu kwam phezu kwakhe senzani fani nyakwazi bebehleli senza into zabantu abadala lo into zabantu abadala hayi into zabantu abadala tyhini le kaka sowudlenguliwe bra abusethi ibale chap ke hama Play fit. qhubeka sure hayi ngoku amajita ayeva into yobana yiyo uma kwenze le nto xa uyiva le nto ndaphuka amajuice hayi from ujuice hayi kwanyiwa ke ngoku kwaqala i-era yantoni ubungujuice ube era yantoni sifuna ukwazi ijuice ubufebe uyi-energy drink uyijuice Hayi, kaloku uphabana ne-energy unezitraw hayi yabasaplaya grade 11 12 nangoku gqobe isikolo kusatshiwo juice and awulithandi lo gama uyalithanda okanye awulithandi inqawo ndilithanda ngenxa yona like ndaziwa ngojuice ngoku andisingjuice lo wakudala ufebayo ukhulile ngoku Yeah, hayi ukhulile. sure hayi ndiyakuva buzam nangona ndiyakubuza wena okay asizabuzikaka nzona akuzikaka nyano kuzo zonke i-girlfriend zakho ne mbani uzamthanda like kakuhle yo thetha igama ya kuzothi ngubani bani ufuna ubhethwa guys yabona le bra yenza ntoni ne hayi kufuneka ndiphendule fani kodwa na kanti ndibize igala engake mna mamayazi fakela amahlapani babantu nina hayi bobuthi hafi mina sure okay sure hafi yes andiyenzela nina le wefu Yaxoka. anoyithetha le andifuni uyithetha Ngoba? andifuni uyithetha andifuni mfuna ndithetha mfuna ndithetha hafi bonke ndibaphethe grand bonke ndibaphethe grand bonke bonke ndibaphethe grand suthetha awuthethi indaba zam hayi kaloku sesihamba andifuni uthetha okay, mna sir. andifuni uthetha ndizosela wena yeke mna ndiyayazi baphathe bonke kakuhle Yeah, ngeke ndibaphethe guys, wrong apha bonke baphethe kukho- mna wrong kukho periperi kukho ntontoni Go! dibene fonini eyi hayi zazi xakaliwe yo mfethu umlomo ngigarlic bra nengiqubuqi yo who is your favorite ex lo endambileyo ma bani gama lakhe lo bani gama lakhe ngafana udampo ngibani sazela ba udampiwe thina hayi bazi laa nto utheni bafuna bazi sen sen ana choice sen The memories, I hope they fade away.
Sands, what the? Sure. Yeah. Okay. Boss, Yeah, sure, buza, bro. Neymar, ex. Ungabuyela kuyo. Ayikho, bro. Ayikho. Yeah, ayikho. That's facts. Ayikho. Ayikho, bro. Ayikho. No, ayikho. Fethu. Yaphela le video. My face, sure. Okay, phendula. Sure. Didn't explain it, fethu. Yeah, ikhona ngoka isekho fethu because I fethu. Okay, ibinguba. Akekho fethu. Ibingubani. Uthe ngubani, not ibingubani. Okay. Uyachinjwa i-question ku-exam. Uyachinjwa. Uyachinjwa i-question ku-exam. Ayachinjwa. Fena ayichinjwa exactly. So uyachinjwa ayikho. Ayikho. Okay. Hayi, that's one. Ayikho fena. I can't tell. Ayikho. Boss. Halanga. Okay. Yona ubuza izinto ezimnandi fundini. What is the cultural group that has the best spucharches? That is the spucharches. What? Cultural group. Yeah, fundini. Fresh zonke lezi. Basi swami awusemhle. Ubona fanini uyatya fanini maybe ke ice mxebo mama ngaske ndelo ice Undi. ungenye hela xelela bo bomvu siswami Yo. kumela uyifuni Amaqhaza yo hayi. afanini tena maxhosa Andibona man. tena maxhosa Ungani join amapedi kuna. yathanda amapeti fundini inkomo zakho uzofeyinda fundini uzotsha That is vendor uzitshela nto itwivi amapedi. kuyatshisa limbombo Bo. bethwa itwivi Yo. bethwa itwivi Hayi. Mandona. Swat. Swat. Swati. So Swati. Yeah. Tipaba what is buchacha? Bo. Yeah, sure. Awatha yo. Yeah, sure. Chinju kutya plating. Ayekile abaphethi. Chinju. Noyekanga. Inxa yamaswati. Nyathela ngepumpu qabela ngesithene Wow. futhi. Chinju kutya plating. Mina ngiheta son. Yo. Hayi uzuzu shopra. Ne. Yeah. Ndibuza kwa question ne. Ndiphendula zonke. Okay. So wathini? Yo. Akubuze iphi question yabona ngenxa i-question enazo asikho grand. Asikho grand lesi question enazo. I feel. Yeah. Lezona mbuzo. Bo. Ngubani? Ubonke abantu ojoyina nabo. Ubani uphule Wo! mosha wa. Mbuzi kaka. Wakuthithivate Mbuzi kaka fengini. Umna ntithivate inhliziyo sasingajoli bra. Ansasindwana. Isisidenge. Idisney idum fengini. Bangathi banala naye xolelo ibar sana. Yabo. Jonga. Ndisho sa explain it. Explain. Nana fengini namncane green 9. Acho mama reject sani. Ndathi ngisanda. Kwa. It's a red card. It's either uyatyelwa ndiyatyiwa fengini. Mbani? Fengini. Rose fengini. Ngezulu. That's true. That's fucking true. Ngixelele igama. Pho. Ngixelele igama. Igama lakhe ngesilungu Rose. Bo. Abona not le besifunda naye, not aba besifunda nabo matric. Lo betha uyibetha ngokuya. Ke. Yabo? Faith man. Amasiye. Block you anyways. Happily blocked. Fengini block you fengini. It's been how many years fengini? 2 years. Fengini. Good grand faith. Like grand faith man. Yeah, like it fengini. What is the wisest thing you've ever heard fengini? Yabo mna ngibuza into yakade faith when ngibuza What's this thing I ever had how? like someone say like word, you're like yo, that's word, like a piece of advice, boy, like yo, That I can word. say to someone. That someone has said to you.
And who's that person? Yo. And I don't even know it's on my phone, man. You are 10. Okay, mina like uthethe ngendlela esports yabo. Mthetha. Oh, uthethe ngendlela esports. Uthi apha kum like like ayindlela esports, indlela yechomi, into bana ukwenza chomi xa uphumelela baza kuthanda bathi hayi keep on pushing boy. Ukho nezi ya xa usiya PPP bathi hayi wena ntoni awukho right for sports esi. Uyaphusha nje ayikho into epushayo. Usho into bana ngubana. Yeah. In order into bana ufethe igoals zakho. Yeah. Funeka uyenze kalo. Awuzibuphupha xa uphupha yenze. Funeka ilande. Ilandele into ufuna uyenza. Ilandele amaphupho wakho. Yeah, asami. Clean. Landelani amaphupho yenu. Veske niphuphe kakhulu ma. Dadla. Buza nje. Ndibuza wena. Yeah, wena ubuza mina. Yeah, ndibuza. Yeah. Oh. Through high school yakho ne. Ngubani la coach, one coach. Ukwenze ufeel ngathi awusasifuna sports. Yeah, for him. It's I think Fitz, engibana lana Kronstein Fitz. Last year Fitz, yabo. Ube squad trial for a right, babo. Yeah. Ngifaka ulenduza. Ngifaka first team yabo bench yabo. Wenini? Every game ngihlala ebenchini yabo ofani ngihlala ebenchini every game fani yo. Angeni bra yabo. Inyimini ngiqhaza ngoku. Bese kwi-match yabo. Sekule match so yabo. Sabe silenduza eMagranstein. Nabe ngcokola namajida yabo yena uyathetha mina ngiyancokola yabo. Yeah. Man City kuthini thetha one shot yabo. Sharp wanqombele yabo. Sure. Fika la game. Sasodlala neBenoni ngiyakhumbula sasodlala neBenoni. Fika la game. Ngidlala igame ye-second team bo. Ndiyaxoxa sesingeyodlala eBenoni. Yeah, ndiyaxoxa. Yeah. Phofa ndiyazi andisakhumbuli man. Yeah, sasodlala but yeah. Fika edlala igame. Then singathethisani noRavenstein yabo singathethisani. Babethi announcement ba yela first team please come to my class yabo. Phume unofanini. Yeah. Oh my confident. Sure. What? I mentality yandona. First team man. Sure funny. Baby is funny zakubulisa yo. Hi Tommy. Jani yo funny. Sure. What? Shala we walk up in. Half an unfigure about the name yabo. Yela egaga isithi fanini. You're not welcome here. First team, don't. Yeah, what I call first team only. You're not welcome here. You can give us space. Bo. Tisamnya. Fanini. What? So I'm a kid. Yeah. Son is the charge of karma. Dimo buza. This was the questions I'm wrong as if I can. Then she goes to 2 years and that's a 6 mistake. What day do you want to go back to and fix the mistake you made? Yo. Yeah, a day. That izolo ebusuku ngonde ku-rankball practice ngondithetha ne-ex yam. We don't care. Let me tell you. We don't care. You see it. Then muzika. Usosixelele boss, sayibungasixelelanga. Yeah, kodwa ngowe. Ngibuyema. Ntoni ongafuna uyilungisa kaloku ba wenze ntoni? Le nto wana ndithethe naye into yobana like ntoni ukwenza ntoni uqhubeka ntoni apha phakathi kwam naye nxokweni uba umamela abantu yabo. Into yona hayi uyafeba lona wenze ntoni ngeli xesha yozange since sijona zange ndafeba
Sure, bro. Too much information. Yo. So much why now we baby picking Paul. Cool. Prank. Which girl hurt you the most? Bo. Bo. Diphambene. Bucanga abantu basozenbuye. Bucanga abantu bazobuyile. Diqondile ba uzon blaster ke questions as deep guy bro. God. Hayi bro. Bulala bro. One head. Away fonini. Ave inhliziyo yakho fanele ngasiyikhupha ingcwabe fonini. Xa wena uqhubeke kuphila without inhliziyo fonini. That way boy like bro that way like on ba like oh like yabona manqanzi that way man ya fonini. Yo. Yeah, baninzi labo. Yeah, cause imagine ugamele yokokoko. Alo uzothi lo Okay, guys. lo uzoba specific lo. Oh, okay. Ulisedi nalo. Ulisedi manish. Ulisedi nalo. More recent. Listen. I lo recent. Oh, Lo before lo. what before lo. Look hetela we. Yebo? Yeah, fine. Afuna usibazela. Hayi, thethe indaba zami. Sibazele fonini. Bazalo. Afike balisi bakutheni fonini. Ngoba Banetha. oh, ngislele so. Strong. One last question. Deepest question ngele fonini labo. And asikwazi sel funa uyiphendule honest. What? Honest la ukwazi sel. What? No. Siyabuza ngiqala kubuza wena ngiqala mina ngizobuza. Unqande yazi my question endayibuza deep yabo. Buza fe. Buza ntijwa. So now it's hectic now. Buza bra. First question. Ha fonini. Okay. Oh, fit ngendlela so but sure. Yeah. That's the deepest question yami. Uko bongo Jerry. Yeah. Ukwabona. Afaka kamereni. Ne. Ayuthi Kamereni bra. Yeah. Sure. Bonke abajeri ke kwabanye. Ngubani kwami ngiyabona wana nje. Man. Siswami. Jerry nje ayiyo le man. Afika lasigama lakhe. Uyayazi bande libele futhi igama lakhe. Mina besadibana naye Ungalazi nolazi igama lakhe. Ungalazi igama lakhe ya. Yakhumbula mnana Wenze futhi uthatha shot wakho right. Unibona ngibani shoda. Nikwendimi. But still amnana. Wenze ndo. Yo, fanini. Mnana fanini. Onikile nduze for the head ngamazinyo fanini. Ukuba ntoni? Andiphi head ngamazinyo fanini. Yes. Othela. Chubi. Dachum ya. I see. Afini mntana wombulu uthi chuma mxolo mani bo. Oba right. Xola nokublokile zambona. Afini ngimblokile ku grand before ndiyathanda blockwa. Blockwa kakade. Sithi blockwa fedi. Abuza nombuzo. Wena masimakhe. Ya. Ngibona wena lizoba serious ngoku. I am touch stop AD. Bro, hey, Navada, only Navada, Jonah. No, Martin, who is the girl that give you the best bumps? What? Abona the question ubuza wena ungayi igrand like Xa you last camera mnana. And you tell West when a bad. who gave me what? West bumps. West- The best bumps. Best. Now I have Abo bonke. Ngabo bonke. Bonke uyaxoka. Onomtya fethu bangangena apha umtye ngoku. Umtye ngoku? Ngicela kuye ngoku. Ngena apha fethu. Ngena apha umtye ngoku fethu. Bani?
I'm renting. Njani ya? I'm lenga fanini. Bethe zaweza khona fanini. Phakathi inside. Ban. Yela fethu, ansidulenga umunca nokubhonzi. Azaza. Umunca nokubhonzi. Fucking ngathi lollipop fanini. Shut the fuck up, you nasty bitch. Ban. Ngikho bitch. Bitch la. Wow. Bawubhizi nojuice ebhishi uzazi bayanguwe. So eliminatiwe automatically. Uyazazi. Mina ngikwazi. Bawe niyazazi ba. Ujuice wakhe wamnika. Asisho ba umnikile or unikwe ngumuntu webhishi. Wena bawuyazazi ba ubukhe wamnika impondo, impora. Yabona ibhangazi mano ibhangazi bethu persona nampi impundu fanini uyazazi ba ngubani and kuthiwa ayinguwe Hayi. kuba kuthiwe no one from Bashley so ayinguwe Chumi uzazi lona bani Ayim. Bitch ukuthi wena ukhona. kuthiwe nje isitori xa ndibetha le xa ndibeke Ngalo man, man personal account count. Man, khumbula ngontwana ukhona ibhishi. let's count fanini scout fanini yela scout na ndo fanini ubani best so best bayingaphi Ubest. Uyi-1. uwa asixele igama bhuti man Nxani uzimazi man. sixele igama fanini thina asimazi but yena uzozazi Uzayibona okay. uzozazi fanini bona ngasekuteka ndakunika impuni kamandi sozinukise kokugqibela fanini mthetho Umntana endamgap man pha ngosise Sarah Ferreira. Bani wamtya Mm. bani fanini Ngosukula athletics. Bengigrade 10. Yini? andiyazi fanini yenguwe wayisitya ndandekwi-athletics ndandiyangokwautyayo Bube? ndandiphaa kwi-athletics Yo hayi man nequestion yokugqibela ukubuza yona yo uzayikhupha le conversation. athletics Okay, bu athletics. yeah Mna nawo noneyo siku athletics. yeah fanini ndan-athletics ndandibethi 400 meters alamini ndiyakhumbula wena wahamba wayotya wabuya wanonxele bawutyile Okay. Lamntana. Igama efana nami libele. Futhi nqo. Okay, yo. Umntana man. Igama yakho Mphile. Ba. Yeah. Nawe ndamase. Ubuza question. Uyichayi. Amasiye. buza Unqani nanzalwe lento entobana uthi wena. Ero Ferreira. buza fethu iphendula inye Wena. Ngoku Sero Ferreira. Kangoyi okanye ufumane kangube busy nomntana. anandibhizi nomntana fethu wapha eRob Ferreira wena wabhizi nomntana waphi ePishi neRob Ferreira and angixoki apha thetha inyani yaqo Awuxo ingxaki. Exactly. Uyayibika lento entobana zayo. fanini uthe grade 10 fanini nandizoyeka amachit endihleli nawo fanini ayobarata fanini mna Ushiyeke wedwa. bendihleli fanini ndityimbe inatsi ndiphathwa sisisu fanini yela abantu bebaleka fanini kuyatshisa fanini fanini kwangatshisi kwakunetha yabanda fanini Akubanda kakhe. balekile fanini fanini Asikala nebhanga no. fanini yela mizuzu jo Ewe umnandi pa. Umnandi. yeah guys end of the video man siphendulile saphendula guys Yeah. ba unengxaki fethu comment down below not down below down below Comment down below, Down subscribe, below, subscribe. like, notify, comment, support futhi. Sabuya. Another bang. phuma njengetyana Phuma nje ityana.